Paalanannar için Gagauz türküsü festivali o diil sade kolaylık sţenaya çıkmaa, ama korumaa sevdayı gagauz türkülerinä, gagauz dilinä hem kulturaya. Sayêrız, ani lääzım bizim adetlär tutulsunnar, lääzım gelmää, pay almaa bölä meropriyatiyalarda, neçin deyni büünkü gün Gagauziyanın günü. Biz lääzım tutalım aklımızda, neredän biz geldik, neredän çıkmamız. Çok türkü bileriz, çok türkü yazêrız kendimiz, lafları da, sesi dä, hepsini yazêrız da biz kendimiz dä çalêrız. Bu festivalä dä açtılar bizä telefon da sordular, çalalım onnara bir-iki türkü. Biz dä kayıl olduk. Sizin bakışınıza görä, neçin önemli bölä pay almaa festivaldä? Önemli o beter, ani bizim Gagauziya unudulmasın. Bölä festivallär yaşadêr gagauz kulturasını, gagauz dilini. Onuştan bän pek sevinerim, ani pay aldım. Hem dä başka artistlär dä pay alêrlar, ama sanêrım, ani lääzım uşaklar da pay alsın. Festivalin baş neeti onda, ki korumaa hem ilerletmää gagauz dilini, kulturayı hem halk yaradıcılıını. Bir sţenaya çıktılar nicä anılmış artistlär, ölä dä başlayan genç türkücülär. Kendi becermeklerini gösterdilär pay alannar Çadırdan, Kireettän, Baurçudan, Coltaydan, Ayderdan hem başka erlerdän. Biz festivali topladık bütün Gagauziyadan hem talantlı, hem çalgıcılar deyni. İsteeriz, ani o türkülär var çok gagauz dilindä, işitsin onu bütün dünnä. Ani annasınnar, var gagauzlar, bizim var kulturamız, var bizim türkülerimiz, var bizim adetlerimiz, da bu adetlär bizi götürsün ileri. Nışanlandı, ani bölä olaylar vererlär kolaylık meraklandırmaa insannarı gagauz türkülerinnän hem yardım ederlär artistlerä göstermää kendi becermeklerini. Biz isteeriz, ani gagauzlar birliktä olsunnar hem ürektän kuvetli. Yaşasın Gagauziya, yaşasın gagauzlar, birliktä olalım kaavi. Gagauz türküsü 26-cı festivalin paylanannarı kablettilär diplomnarı gagauz türkülerini ilerletmäk için. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär. Yaşa.